Babhemi benkunzi, awu madoda ngiyabonga babhemi bakithi. Ukuvela nje nizongipha amehlo insizwa. Ngingaguli kungebuhlungu ndawo. Ngihlezi lapha nje emzini kababa nginganani lutho ngingaceli lutho lamuntu ngingahlupheki umuntu ngalutho. Ngiyabonga babhemi benkunzi nizongipha amehlo. Msinazi bumnandi bentombi, inquza leyo, inquza uqobo isigonqa gonqa sikhuzi kangedeli futhi bonke abaseqayo baneyikhukhu. Unobunga zintombi azadinwe. Athi intombi nabuke yami inquza ninaze ezinayiphulula yini. Sithi siyaxolisa wena waselenge. Yehlukile yakho ineyinqinsi nesidengevu nenkanxankanxa zamangelengele iyashiwo ngensasa yomsunu zathi yinhle inquza yakho Ntuli. Yabonga babhemi bakithi ukuphila ikholongo. Nikhonze insizweni komfoka vele umhlanje neyipelethe umfoka amavundla iyangazi le nkunzi ngaze eduze fokithi emhlophe indlela zakho umfoka amavundla nikhonze kumfoka guduza kaStimela komzukulu kaMphongolo. Nikhonze babhemi bakithi nibatshela cha ngiyaphila kubuhlungu ndawo siwaza kithi niphile sibambane njalo madoda kube kuhle kube mhlophe. Nibatshela ndikhonze indladla lazi beyidlangalazi yabe hloko isimadakeni enjayini insela nakabe sizwe behlule umgibo ugaxingiswa sidla iseshinga mkhonyovu ngulube mashawaza amtshatha amosha umcimbi siqwaghe sibe sigiya ngomthondo umbekezo samseze zalukhinka lwesifazana ongahlahle kumgibo behlele ngabe sekumehlule pondo zemba bala zikhetha uhlama bhayika wayinelanga izanuse kunzeni wangomthondo njengasho bayazonyoko incimbi gobe ezinye insimbi mletheni kimi unondi ntwa negolo lakhe nohlangene lilethe kimi insimbi gobe ezinye insimbi thatha imbokode ayisizwe makhwela ntaba awubabhemi benkunzi abiyeke ubunsizwa ngabona iphukuphuku seziningi kakhulu. I don't like people even although